Horas marida salut na damang renang donga saha porsiaw pasuk pangusir hotau gurugong kupek papa dalam acara cepek alay maripola. Adoro sopinatola sahatan debata jumolo hita martangiang. Debata para sirohana sumuru molati basa rohanami Tuhan dia sirohan naman dongani hami. Naik disirai hatam hami Tuhan ukap roh hado pikiran nami asa mangula marparbu hatam di bagasan Yesus Kristus martanya kami. Amin. Hatan di debata di hita di hari Senin tanggal 22 Juni 2020 natara surat di Jeremia bidu 26 ayat 10 dulu sonom maridok di sini. Ope padengkan hamuma dalam muna doho papayana muna jala tangiun hamu suara ni Jehovah debata munai asamar pangulahi rohani Jehovah taringot tuhamaguar naung ni lubahonna itu hamu ido anggo sahana di tak kadamang dainang dua saha persyaun hamu baun ni rohaido di bangido tuhatai tua kazol mana bani bil syadala lomoni rohani debata ido didok di hesek betul ayat 10 sadai dang romo rohani debata mida hamatian yak kabarjar alai hamu mal naido tumadikor dalana ido di halomon debata asa mangulu nasida langsung onido nang disurakon ni si Jeremia tona ni debata tu marhite si Jeremia tu bangsoi asa muba nasida asa orang manipil nasida siap patik ni debata siap dalam lomoni rohani debata asa balua nasida alai bolo manipil nasida siap dalam lomoni rohani debata gabe Tuhan magua do nasida ido dipangido debata hamu bau ni roha asa ditarik ko dalanna narwai ido didok asa marpaula hironi Jehovah mida akka pangalahon nasida ido benna didok bukede teyak kama kenang di bukede 170 ya sada saimulak ponalau jalangi ainada honuai polang sian Tuhan oh perjalan oh mulak maho mulak maho akka parjala nama nibil sedalan ni lomoni rohani debata atong beta ma tasok ba may bana tapuji magwarni debata hola ni bana do haburusata hola ni bana do ngata kita bersemangat memuji memuliakan nama Tuhan mari melakukan kehendak Tuhan amin martanya wanita ido tutu ale debata Jehovah ikon hulau kami madala lomoni roham asiroham Tuhan dongani hami rupi hami perbukui hami asa hualo hami akka pangalau hajahaton aso tinggal ho kami akka pangalau narohai asa marpangulahi marham di akka dosa pangalau nami Tuhan asa terjakuku hami Tuhan rajau musubut pasu-pasu hami urupi hami mangula sulung nami asiroham Tuhan di bagasat Yesus Kristus martanya kami saya sama amin molate horas menita